Dhamma friends, well wisher. How are you all? Mor hochpana upasok, mor hochpanar upasok upasika. Henjan ago bekkune, aja gorong bekkun suk ago. Jara jara mo channel-o subscribe no gorong, doye gurinei subscribe guri diba. Bekkuno idu mui hojoli gorong. Joni mo video gom lagede oi, doye gurinei mo YouTube channel-o subscribe guri diba. Mor hochpanar upasok upasika jidukkun ago. Jai hok, mui aro ecche hakkon live-ot ecchong. Sorboprothome Tothagoto Orohot Samma Sambuddhor uddicche sroddha chittoloi juju janang. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sei Bhogoban Orohot Sommok Sombuddhore noto sire sroddha chittoloi hajar hajar bondona janang. Homage to the Blessed One, the Perfect One, the Supremely Enlightened One. 31 lokobhumike tin bhage bhag kora hoyese, jotha Kamo bhumi, kamo bhumi, rupo bhumi ebong orup bhumi. Kamo bhumi holo 11ti, ekti monusso bhumi, soyti sorgo bhumi ebong serti opai. Monusso bhumi o sorgo bhumi somuhoke kam sugoti bhumi bola hoy ebong sar upaike kam durgoti bhumi bola hoy. Rupo bhumi holo 16ti, dhyan stor onujayi eguloke abar চার ভাগে ভাগ করা হয়েছে। প্রথম ধ্যানভূমি তিনটি, ব্রহ্মা পরিষদ, ব্রহ্মা পুরোহিত ও মহাব্রহ্মা। দ্বিতীয় ধ্যানভূমি তিনটি, পরিত্রাব, অপ্রমাণব ও আভাস্বর। তৃতীয় ধ্যানভূমি তিনটি, পরিত্রাশুভ, অপ্রমাণব শুভ ও শুভাকীর্ণ। চতুর্থ ধ্যানভূমি সাতটি, এদেরকে আবার দুই ভাগে ভাগ করা হয়েছে। সাধারণ ধ্যান লাভীদের জন্য দুইটি ভূমি নির্দিষ্ট। প্রথমোক্ত দুইটি ভূমি হচ্ছে বেহপ্পল, অসংজ্ঞাসত্ত্ব এবং অবশিষ্ট পাঁচটি হচ্ছে আবৃহা, অতপ্প, সুদর্শন, সুদর্শী এবং অগ্নিষ্ঠা। আর অরূপ ভূমি হলো চারটি, আকাশ, অনন্ত, আয়তন, বিজ্ঞান, আয়তন, বিজ্ঞান, অনন্ত, আয়তন, akinchanayatan, akinchanayatan এবং নৈবা সংজ্ঞা না সংজ্ঞায়তন হলো 31 লোকভূমি। এ সকল ভূমির মধ্যে আমরা বাস করি মনুষ্য ভূমিতে। একটি মনুষ্য আর ছয়টি স্বর্গভূমিকে একটি মনুষ্য ভূমি আর ছয়টি স্বর্গভূমিকে কাম সুগতি ভূমি বলা হয়। এই সাতটি ভূমিকে কাম সুগতি ভূমি কেন বলা হয়? কারণ এই সাতটি ভূমিতে উৎপন্ন সত্ত্বগণ পঞ্চ ইন্দ্রিয় দ্বারা পঞ্চ কামগুণের সংস্পর্শে নিত্য মাত্তা থাকে। ভোগ লালসায় জীবন অতিবাহিত করে। হ্যাঁ, এসব ভূমির সত্ত্বগণ লোভ, দ্বেষ, মোহ, মাৎসর্য, হিংসা, রাগ ইত্যাদির দ্বারা বশীভূত থাকে। মনুষ্যরা যেমন কুশল কর্মে পুণ্যের ভাগী হয়, তেমনি অকুশল কর্মে পাপের ভাগী হয়, দুঃখ ভোগ করে। দেবতারা দিব্য সুখ ভোগ করলেও বেশি তৃষ্ণার কারণে স্বর্গ থেকে চ্যুত হয়, নির্দিষ্ট আয়ুষ্কাল পূর্ণ করতে পারে না। দেখা যায় যে সত্ত্ব যত বেশি তৃষ্ণার বশীভূত, সে তত বেশি দুঃখ ভোগ করে। ব্রহ্মলোকের রূপভূমি আর অরূপ ভূমিতে ধ্যানী পুদ্গলরা উৎপন্ন হয়ে থাকে। ইহজীবনে যারা রূপ ধ্যান লাভ করে, তারা রূপভূমিতে উৎপন্ন হয়। যদিও তারা rup ba deho sompunno, kintu tara prithibi, apo, tejo, bayu ittedi bisoy alambon rupe grohon kore, dhyan utponno koren. Se karone Brahmaloker sottogon nam ruper odhikari holeo ruper ba deher otisto jonit dukko bhog koren na. Sudu namoy solman sitte sudu dhyan suk niye katiye den tara osongkho kal. Kintu rup Brahmaloker sugo chirosthayi noy. Ayu nissese abar jormo nite hoy, abar mrituke alingon korte hoy. Orup bhumite utponno sottogoner rup ba deher ostitto thake na, tai deho jonit dukko bhog korte hoy na. Tara sudu sitte orup dhyan suke katiye den osongkho kal, kintu ero poro tader jormo nite hoy, se jorme tader jonyo suk na dukko opekkha korche, ke jane? Tahole dekha jacche monusso bhumi, sorgo bhumi, rupo bhumi o orup bhumite chokrakare bare bare utponno hoyeo prokrito suk milche na. Buddho esob bhumir sukke bidyut chomkanor sathe tulona korechen. Akashe bidyut jemon samanyo somoyer jonyo chomkai, temoni esob bhumir sugo mohakaler ononto somoyer tulonai khonik tullo. Sejonyo Buddho solman jiboner protiti muhurto Arjo Ostangik margo onusare jibon japon kore jagtik dukko hote mukto howar jonyo bare bare udaitto ahban janiyesen, ta noyotto অনন্তকাল ধরে আমাদের জন্ম নিতে হবে, দুঃখ পেতে হবে এবং চার উপায়ে পতিত হওয়ার সম্ভাবনাও প্রতিটি জন্মে থেকে যাবে। আর বুদ্ধ তো বলেছেনও, চার উপায় হলো সত্ত্বগণের স্থায়ী ঠিকানা। আমরা যেমন চাকরি, ব্যবসার উদ্দেশ্যে সারাদিন যেখানেই থাকি না কেন, অবসরে যেখানেই বেরিয়ে আসি না কেন, সময় হলে বাড়িতে পৌঁছে থাকি, কারণ অবস্থান করা বাড়ি হলো আমাদের স্থায়ী ঠিকানা। তদ্রূপ সত্ত্বগণ ব্রহ্মলোক, স্বর্গলোক কিংবা মনুষ্যলোকে জন্মগ্রহণ করে যতই সুখ ভোগ করুক না কেন, বেশিরভাগ সময়ই সত্ত্বগণের চার উপায়ে অবস্থান করে। dukkogrosto hote hoy. Karon sottogon jibone punyer seye papoi besi kore thake ebong ei kotha sotti kina ta nijeder jiboner dike drikpat korlei buja jabe. Pita mata, istri putro, konya, attiyo sojon, bondhu bandhob, mitro borgo ebong nijer bhog bilas o suk sassandiyo choritartho korar jonno amra kibhabe na dine dine okusoler dike egiye jacchi. Brahmalok, sorgolok kingba monussoloke jormo grohon kore lokera suk bhog korte chai, kintu olpo suker mohe ondhobhabe na sute ononto suker asha ki kora uchit noi. Buddher mote nirbanoi porom suk, porom santi. Karon nirban prapto hole jormo grohon korte hoi na. Tai dukko pete hoi na. Muloto jormo theke joto bipotti, joto dukker suru. Kajei jormo nirod korte parlei prokrito suker deka pawa sombhob, ortat Buddho sadhonar sorom o porom prapti nirban sakat kora jai. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe satta sukhita hontu. জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, দুঃখ থেকে মুক্তি লাভ করুক, নির্বাণ সাক্ষাৎ করুক। Buddho sason chirojibi hok. Nirban, sar kolpo, sar, mondo kolpo, pach, boro kolpo, soi, sar mondo kolpo, sat, o bhodro kolpo, at. এই পঞ্চকল্পই হচ্ছে বুদ্ধগণের উৎপত্তি কল্প বা সময়। অন্যথায় বুদ্ধ শূন্য কল্প বলা হয়। বুদ্ধ শূন্য কল্পে নির্বাণ সাক্ষাৎ ও বুদ্ধগণের মুখ নিঃসৃত বাণী। এই নির্বাণ শব্দটি শ্রবণের সুযোগ কখনো সম্ভব হয় না। পূর্বোক্ত ওই পঞ্চকল্পের মধ্যে যে কোনো কল্পে যখন দুর্লভ বুদ্ধগণ উৎপন্ন হন, তখনই অসংকীর্ণ নির্বাণ সাক্ষাতের সুযোগ লাভ ঘটে। বোধিসত্ত্বগণ মহাবোধি দ্রুম তলে যখন বুদ্ধত্ব লাভ করেন, তখনই অসংকীর্ণ নির্বাণ সুখ উপলব্ধি করেন এবং আরও সর্বজ্ঞাতা জ্ঞানে দর্শন করেন যে অয়ং অন্তিমা জাতি নাত্তি দানি পুণ্য ভাবিকা, অর্থাৎ ইহাই আমার অন্তিম জন্ম। পশ্চিমা ভব আর আমার অনাগতে এই দুঃখময় সংসারে পঞ্চস্কন্ধ নামক নাম রূপকে ধারণ তথা পুনর্জন্ম হবে না। আর বুদ্ধের শ্রাবকগণও বুদ্ধের নির্দেশিত মার্গ, আর্য অষ্টাঙ্গিক মার্গ অনুযায়ী ভাবনা অনুশীলন করে যখন শ্রোতাপত্তি, সকৃদাগামী, অনাগামী ও অরহত্ত মার্গ ও ফল মার্গ ও ফল লাভ করেন, তখন তাহারা প্রত্যবেক্ষণ জ্ঞানে নির্বাণ উপলব্ধি করেন। নির্বাণ এক এমন পরমার্থ বিষয় যা কেবলমাত্র মার্গফল লাভ ক্ষণে প্রত্যবেক্ষণ জ্ঞানের দ্বারা উপলব্ধি করা যায়। দুইটি শব্দের অর্থ সমন্বয়ে গঠিত এই নি অর্থে অভাবার্থক, অবিদ্যমান ও নেতিবাচক, বান অর্থে ক্লেশের অবিদ্যা, তৃষ্ণা ও উপাদানাদি বন্ধন বা যথা একার্থে যে কল্পে একজন বুদ্ধ উৎপন্ন হয়, সে কল্পকেই সার কল্প বলে। যে কল্পে দুইজন বুদ্ধ উৎপন্ন হয়, সে কল্পকেই মন্দ কল্প বলে। যে কল্পে তিনজন বুদ্ধ উৎপন্ন হয়, সে কল্পকেই বড় কল্প বলে। যে কল্পে চারজন বুদ্ধ উৎপন্ন হয়, সে কল্পকেই চার মন্দ কল্প বলে। যে কল্পে পাঁচজন বুদ্ধ উৎপন্ন হয়, সে কল্পকেই ভদ্র কল্প বলে। বলা যায়, ক্লেশের বন্ধন, অভাব, অবিদ্যমান ও নেতিবাচকতাই নির্বাণ। উপরন্তু ক্লেশাগ্নি নির্বাপিত হওয়াই নির্বাণ। প্রদীপ কিংবা আগুন জ্বলতে জ্বলতে নিভে যাওয়ার সদৃশ্য প্রতীত্য সমুৎপন্ন অবিচ্ছিন্ন প্রবাহ থেকে উৎপন্ন নাম রূপ, রূপ, বেদনা, সংজ্ঞা, সংস্কার ও বিজ্ঞান তৃষ্ণার আকর্ষণে মিলিত হয়ে যে এক জীবন প্রবাহ প্রবাহিত হয়ে চলছে, এই প্রবাহের পরিসমাপ্ততার নামই নির্বাণ। থল প্রবাহ বন্ধ হলে যেমন প্রদীপের আগুন নিভে যায়, ঠিক তেমনি নানা ধরনের আসব Kama sob, bhoba sob, drista sob o obidya sob khin hole ei protitto somupader somudoy sotto o dukko sotto nam ruper jormo mritur probaho sekhane obosan ghote, ekhane nirban sombondo niyo ekti upoma dewa jai. Jemon, mone korun ek jonok byokti bhishon roge akranto hoye osoho jontronai chotpot korte laglen. Tokhon kono ek sohridoyban byokti tahar proti koruna porbosh hoye se rog niramoyer osod prodan koren ebong rogakranto byokti prodotto osod sebon korar sathe sathe totkhonat tahar roger osoho jontronar ubosom holo. Se osoho rog hote mukto hoye je ekta rog bimuktir ubosom ba osoho rog hote mukto hoye je ekta priti bodh othoba sostimonta, ei onubhutiti tini kono bhashay prokash korben ba onyoke ta jothajothbhabe bujaben, eta kokhono sombhob noy. Kebolmatro tini jothajothbhabe rog muktotar ubosom jonit priti ba sostimonta upolobdhi korte parben, ta onyo keu buja osombhob. এখানে উদাহরণে বলা যায়, অবিদ্যা, তৃষ্ণা ও উপাদানাদি ক্লেশ সমূহ অসহ্য ও বিষম যন্ত্রণাদায়ক রোগোৎপত্তির কারণ সদৃশ। অসহ্য যন্ত্রণাদায়ক নাম রূপ পঞ্চস্কন্ধের দুঃখতা হচ্ছে রোগ সদৃশ। অসহ্য রোগের উপশম সদৃশ মহা অসংকৃষ্ট ধাতু নিরোধ সত্য নির্বাণ এবং অসহ্য রোগের উপশমের উপায় ওষুধ সদৃশ। দুঃখ নিরোধের উপায় অষ্টাঙ্গিক মার্গ সত্য যাহারা তীক্ষ্ণ ধী সম্পন্ন তাহারা অতি সহজে নির্বাণ সম্পর্কে বুঝতে পারবেন। উক্ত উদাহরণের দ্বারা শ্রদ্ধাবান সাধকগণ নির্বাণ পারমার্থিকভাবে বিদ্যমান, যার ফলে চর্মচক্ষুর দ্বারা দৃশ্যনীয় বস্তু দর্শনের ন্যায় বুদ্ধ তথা আর্য শ্রাবকগণ ইহাকে মার্গফল ও প্রত্যবেক্ষণ জ্ঞানের দ্বারা প্রত্যক্ষ করে থাকেন। তাই নির্বাণ সাক্ষীকর্তব্য অর্থাৎ সাক্ষাৎ করণীয় বা নির্বাণ নিজে নিজেই অধিগমনীয় ধর্ম, অধিগমনীয় ধর্ম। এর বিদ্যমানতা হেতু ইহা মার্গ চিত্ত ও ফল চিত্তের আলম্বন হয়। সেই কারণে তথাগত বুদ্ধ অভিধর্মের মধ্যে বলেছেন, নির্বাণ আলম্বন ব্যতীত মার্গ ও ফল জ্ঞান উৎপন্ন হয় না। কারণ যেহেতু মার্গ ও ফল লোকোত্তর বিষয়, আর নির্বাণও লোকোত্তর বিষয় বা ধর্ম, সেহেতু এক লোকোত্তর ধর্ম অন্য লোকোত্তর ধর্মের আলম্বন হয়ে উৎপন্ন হয়ে থাকে, লৌকিক আলম্বনকে নিয়ে নয়। আয়ুষ্মান বাহিয়ের নির্বাণ প্রাপ্তির উপলক্ষে বুদ্ধের উক্তি এখানে প্রণিধানযোগ্য। Ortat nirbane prithibi, apo, tejo o bayur obosthiti ba bidyomanta nai. Nirban bostu dara rosito noy, sekhane groho nokkhetrer alok pat kore na, ba chondro surjer kirono dipto hoy na, otoch sekhane ondhokaro nei. Etadrisso nirbanke jokhon niskolus muni siyo odartik siddhiyo probhabe upolobdhi koren, tokhon tini rup, orup, suk o dukkadin bhobo bondhon hote mukto hon. Ei bhobo bondhon theke mukti ba nirbane je porom santimoyta ta Buddho nijei prokash korechen, nirbanang paramang sukhang. Ortat nirban porom suk. Bola bahullo, ekhane sukher ortho sthul suk nohe, ponjo kam gun jonit suk nohe, iha oniborsoniyo o bimuktimoy onabil priti o santi suk hetu protyo biproyukto onasokto o onaboron gyaner sukhanubhuti. Nirban sabhabanusare ekbid, karon nirbaner sabhab hocche tesang uposamo sukho, orthat nirban suk hocche sorbo sanskar o skondo somuher uposom jonit suk. Ar karon porjay bede nirban dibid, jotha ek, so upadishes nirban, sari asob noi, sari ok 10, sari jog 11, sari gronsti 12, sari upadan 13, soi niboron 14, sapto onusoy kles 15, 10 songjojon 16 o 10 prokar kles 17 somuhoke grohon kore ba sedon purbok onagote jormo mritur probaho nirodher maddhome ei jibone nam rup ponchoskondher bidyomantai je osongkrito nirban upolobdhi ba odhigoto kora hoy, tahake so-upadishes nirban bole. Jemon, Siddhartho Gautam Goyar Bodhidrom tole Subho Boishakhi Purnimai somosto kleske sedon purbok Buddhotto gyan lab koren. Eibhabe Buddhotto lab hote ontim moha porinirban laber purbo muhurto porjonto je somoy Buddho jibito silen, se somoyke so-upadishes nirban bole. Dui, onupadishes nirban jokhon Kushinagorer Mohasal Brikkho bone Subho Boishakhi Purnimai mohaporinirban lab koren, otit bipak ponchoskondher obidyomanta ba punrotpotti sompurno nirodhabostha, tokhon ihake onupadishes nirban bole. Akar bedanusare nirban tin prokar, jotha, sunyota nirban, lobh, desh, moho o klesh, kolus, sunyota otoba dukko sotto nam rup ponchoskondher punrotpottir somudoy sotter nisches ba sunyotake sunyota nirban bole. Onimitta nirban dukko somudoy sotto trishna upadan kormo bhobo obidya o sanskarer nimitto hintakei onimitta nirban bole. Opronihitto nirban sorbo sanskar skondo o triloke punrotpottir proti asoktihinta bigoto trishna o biraktakei opronihitto nirban name obhihito kora hoy. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe satta sukhita hontu. জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক। সকল প্রাণী দুঃখ থেকে মুক্তি লাভ করুক, নির্বাণ সাক্ষাৎ করুক। Sadhu, sadhu, sadhu. 31 lokobhumit jikkun prani agon, bek pranigune sugi odok, bek pranigun bek dugottun mukto onei margo phol lab gurinei bek asoktire hoi gurinei mukti acchorot lungi pattokkoi mui Tothagoto Gozen Buddhottun prarthona guri dong. Dekke no dekke jidukkun puran bola agon, bek pranigune sodhormogan, sotto dhormogan buji parinei bekkunottun dhormor gyanan utponno ok, dhormor sokku lab guri pattok. Buddhor gyane gyani onei, dhormor gyane gyani onei, songhor gyane gyani onei, bekkune ja jibon te suge santi hadei parinei, kusol kormoni gurinei guri jene Buddhor binoy niti maninei mani bekkunor iyo jinganit suk santi firi ejok, bekkunor dhormor gyanan jagroto ok, mon chittobot bekkunor bojong daroj, bojong tiroj, hingsa pijum, utteri, ohongkar, ogyan, bekkani mon chittottun duributto ok, bekkani hoi jok, bekkunor gyanan lab guri pattok, Buddhor gyanan lab gurinei nije nije alokito odok. Ei pittimi bugot jedok din ami baji tebong, sedok din ami Buddhor dhormogan sara onyo dhormo, onyo dhormot ami convert no obong. Amar nijottun dhormo age, amattun nijottun lega age. Soyong sompunno ami ikko olode unnoto jat. Amattun bekkani age. Hatte ami amar sodhormoan, sotto dhormoan ami acharon gurinei guri amar jadotte Bek poran bolatte ami jene gom hamani guri pari. Ei ejagan Bhogoban Tothagoto Buddhottun sob somoi ami prarthona guribong, jene ami sob somoi suge mongole suge santiye thei pari. Ei pittimibot jedok din ami baji thei, ami ei Buddhor gyan lab gurinei guri jene amar progga sokku, gyanor sokku udoy ok, hudi udok. Bekkunor udicche mor otit otit jibonor, iho jibonor danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo rasi moitri chitto loi bilei dongor. Mui bhikkhutto jibon lab gocchong durinei ja kichu mui punyo juni kinchit matro hamei thange oi, sei punyor pholan mui bek poranbolar mongolottei mui moitri chitto loi bilei dongor. Mor punyor phol penei bekkune sugi odok, bekkune dugottun mukto odok, bekkunor sodormo gan, bekkunor sodormo gyanan, sotto dhormo gyanan mon chittobot jagroto ok. Bekkune ei pittimit jikkun sottogon prani agi, bekkun olode kormor odin, kormo pholor odin, senotte kusol punyo ham mani gurinei guri ami ei manob jibonan, durlob manob jibon je otit otit jormor, iho jibonor punyor phole je ami iho jibonot manuj ecche, ei manuj enei ami gom hamani gurinei guri manob jibon sartok guribong. Ei ajagan Tothagoto Buddhottun sob somoi prarthona guribong. Bek pranigunor suk santi ok. Mor punyor phol penei bekkunor dukkani nirod oi jok. Bekkunor mor punyor phole iho jibonot suge thenei, grihi jibonot suge thenei, ene ek somoye nole ek somoye Buddhor gyan lab gurinei, logottor gyane gyani onei, logottor gyan Srotapatti, Sokridagami, Onagami, Orohotto margo lab gurinei, jene nirban sakat guri paro, ei kamona gurinei mor hakkonye live dena hodagan iyot dujei dilung. Sabbe satta sukhita hontu. Doye gurinei mor YouTube channel-lo gom lagile subscribe guri diba, mor hospanar upasok upasika, bei bon, idukkun mor well wisher ago, all my Dhamma friends. Thank you. Thank you. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevata, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevata, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbaantarāyā sabbaupaddavā dunnimittaṃ vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu. Thank you.